Bona nit. Comencem. Hola, bona nit, eh. Mister, eh, creus que l'Espanyol ha perdut avui la seva identitat que havia recuperat aquestes últimes jornades? Bueno, jo crec que los jugadores bastante han hecho hoy. Por lo que ha pasado, por el virus ya se ha visto que un el Espanyol sin fuerza, sin potencia. A mí el exponente número uno en el equipo es Víctor Sánchez, que ganaba todo, que peleaba que, y no llegaban. Es difícil competir así. Así que yo agradezco el esfuerzo de, de los jugadores. Nada más, no tengo nada más que, que decir. Si el equipo ha ganado los dos partidos, porque ha trabajado mucho. duro, que ha ganado todos los, due... todos los contactos que han tenido con el contrario y se, se ha llevado los partidos. Hoy no pudo ser, por lo que hemos tenido esta semana. A més a més, eh, des d'un punt de vista tàctic, eh, avui has decidit prescindir d'aquest tribot que havies utilitzat en les últimes jornades i has tornat a adjuntar eh, els tres atacants eh, al davant, tornant a canviar de sistema. Per quina raó eh, ha fet això el míster avui? Hombre, también hemos puesto, no, no, puesto, no hemos, en la primera parte no hemos jugado con delantero' delanteros, L hemos atrasado un poco a Gerard de media punta. Hola, bona nit, David Tobac de Catalunya Ràdio en directe. Li volia preguntar també eh, els dos gols anul·lats. Un primer sembla ser que ben anul·lat, un segon sembla ser que mal anul·lat, que arriba just abans del tercer gol del, del, del Betis. Això, moralment, quan l'equip arriba tan just físicament com, com vostè diu, acaba d'enfonsar del tot? No, el, el equipo ha hecho un esfuerzo tremendo. La segunda parte sí que igual hemos empujado más por, por la posición que otra cosa, no por nada más. Y luego, de cara a la portería, bueno, se ha visto que No, no hemos estado finos. Ah, en defensa, participéis al problema, dos gols que, que arriban al inicio de manera relativamente fácil, eh, ¿o atribuís también a, a esta mala condición física para la gastroenteritis de la mayoría de titulares? Pero ya, ya lo hemos dicho, ya lo dije antes, ya, ya han hecho bastante, ya se veía que los jugadores no, no llegaban a ningún contacto con el contrario y por eso no, no han superado. Sí, i una última per part per meva. Uh, físicament l'equip és recuperable, recuperar imagino, de cara a dilluns a, a rebre el Rayo en, en les hores i els dies que queden. Yo supongo que sí, porque hay unos días y vamos a entrenar más. Solamente hemos entrenado con el equipo una vez, nada más. Mister, aquí Raúl Fuentes de Radio Marca. El equipo venía bien ahora con confianza, con dos victorias consecutivas. Um, ¿Crees que puede penalizar eh, esta derrota, este 0-3, que es un golpe duro o, o no tiene nada que ver? Hombre, es duro, es duro perder, pero ya hay que mirar la, las circunstancias. Ya el equipo si sí pierde en intensidad y lo que hemos tenido y el trabajo que tenía el equipo, pues sí que para el contrario todo más fácil. Buenas noches, mister. Teniendo en cuenta las circunstancias, la gastroenteritis, lo difícil de la semana, ¿qué buscabas en la segunda parte, pasando a sistema de tres centrales? Hombre, jugar más, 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 más directo, acumular más, más gente y tener do, do, dos delanteros ahí más cerca de área. Es todo. Muy bien, gracias. Gracias.